Bonn apremidi e byenveni pour swiv nou bilten milye lazournen pour sa Mardi le 24 Fevriye. Dan bilten apremidi, bann manm Lasanble i kontinyen diskit bidze bann diferan minister, departman e antite ki ganny en bidze avek gouvernman. Yer Lasanble ti aprouv bidze Komisyon Eleksyon e bomaten zot in aprouv pour biro Prezidan. Nouvo anbasader Laswis e O Komiser Kanada pour Sesel in prezant zot let akreditasyon avek Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, e nou pou osi annan en size spor lokal. Annou vwar bann nouvel an detay. Lasanble Nasyonal in aprouv bidze biro Prezidan pour en sonm 86 milyon 698 mil roupi. 17 manm US in vot pour sa bidze, 14 manm LDS in vot kont e en manm pa'n vote. Sa bidze i kouver plizyer lofis, sekretarya e nouvo departman parmi lezot. Letan i ti prezant sa bidze, Vis Prezidan Sebastien Pillay ti elabor plis lo bidze servis sipor Premyer Dam Véronique Herminie pour en sonm 7.9 milyon roupi ki tonm anba bidze biro Prezidan. Mon remersi tou bann First Lady lepase ki'n fer zot fonksyon e pa sa enn ki la pa pou diferan. Me sa fwa si osi, i annan bokou plis langazman ki First Lady pe fer. Enn bann langazman pli enportan se ki lofis First Lady pe pran zerans Paradis des Enfants. E sa i osi al ver son involvement e travay ki pe fer avek bann zanfan. I annan osi plizyer linisyativ ki lofis First Lady in angaz li ladan. E sa i fer ki son kou son bidze pour operasyonaliz sa bann keksoz in ogmante. Msye Chair, ou ava note ki langazman ki First Lady in donnen avek Paradis des Enfants se ki i annan bann nouvo proze ki pe met an plas, zisteman pour asire ki rol ki Paradis des Enfants i annan pour zwe i vin enn ki vin pli proaktiv e osi entegre plis lanfaz lo travay avek zanfan e ed bann paran pandan lenstans ki bann paran pe travay e zanfan i osi dan vakans. I annan plizyer lezot travay ki First Lady in angaz li pour fer, e sa in demontre atraver son vizibilite, nou'n kapab vwar sa e konstat sa pandan bann letan ki'n pase la. E i annan osi lezot kou asosye avek maintenance son lofis. Mon le met lo rikord Lasanble, Msye Chair, ki ler nou'n pran lofis, nou'n bezwen konpletman refer twatir sa building, rearanz sa building konpletman, prenon kont leta ki ti ladan. Annefe, karya ti'n manz son twatir konpletman ensi ki bann pake. E sa i lo rikord e bann manm i kapab ganny lenformasyon konkret lo la, ki travay ki kontrakter in fer. Mon santi ki petet ti'n devret annan en pe plis lanfaz ganny mete lo reparasyon sa lofis oparavan, me in ganny fer la sa fwa si, e nou swete ki going forward sa lofis i ava lo sa standar ki okenn First Lady ki ava vini ki servi li i ava toultan sa standar. E mon remersi First Lady Véronique Herminie pour annan sa linisyativ ki nou war sa bann problenm e met sa bann problenm devan gouvernman pour nou adres sa. Enn bann nouvo departman ki sa bidze pe kouver, i enn ki pou asire ki manm piblik i ganny larepons zot let ki zot in ekrir Prezidan, e enn ki pou swiv bann langazman ki Prezidan in fer. Ti mank en public interface, si ou kapab dir, serye an se ki konsern konsern ki piblik i raise an relasyon avek bann size ki konsern zot lavi toulezour ki zot le met devan Prezidan. E se pour sa rezon ki lofis Prezidan in war li neseser pour entrodwir en Public Affairs Department ensi ki en Government Implementation and Delivery Department pour fer de keksoz. Enn, pour provide piblik en larepons lo zot bann let. Msye Speaker, ladministrasyon avan ti angaz li dan en prosesis pour li al fer 26 meeting piblik dan 26 distrik. Prezidan aktyel i krwar ki avan menm i al fer 26 meeting dan 26 distrik, i devret fer tou pour li kapab adres bann problenm ki dimoun i annan ozordi, me pa esper 4 an dan son manda pour li al fer 26 meeting dan 26 distrik. Dezyenmman, an se ki konsern Government Implementation and Delivery, i neseser pour annan dan lofis Prezidan en seksyon ki swiv tou lenplimantasyon an relasyon avek sou le commitment ki Prezidan in fer. E parey lepep Seselwa in konstate, pandan sa premye 100 zour, Prezidan Herminie in nobou kapab akonpli bokou son bann diferan prononsman e son bann commitment gras a travay ki son Government and Implementation Delivery department in fer pour asire ki sa bann keksoz i ganny enplimante. Komisyon Eleksyon in ganny en bidze 15.5 milyon roupi sa lannen, ki en rediksyon 1.1 milyon roupi konpare avek lannen pase. Dan sesyon ki ti fer tar yer apremidi, Sef Komisyon Eleksyon, Manuela Amesbury, i dir ki sa rediksyon in vin apre ki travay amenazman lo biro Komisyon Eleksyon in terminen. Antretan, in dir ki sa komisyon in ganny en logmantasyon 3.1 milyon roupi dan servis elektoral ki pou kouver de legzersis prensipal. Sa i pour resansman voter e revizyon balizaz elektoral. Prezidan in resevwar nouvo anbasader Laswis pour Sesel, Stefano Toscano, ki'n prezant son let akreditasyon bomaten. Sa i mark komansman ofisyel son misyon diplomatik. Msye Toscano ti ganny apwente anbasader an Mars 2024 e i osi akredite avek Madagaskar e Komor. Avek en bagaz dan relasyon enternasyonal, sekirite imen e zafer imaniter, Anbasader Toscano i dir ki i ekspekte kontribye dan ranforsman kooperasyon bilateral e rezyonal ant Sesel ek Laswis. The activities of my country in this part of the world are guided by our strategy for Africa, peace and security, prosperity and competitivity, the environment, and good governance and democracy. Those would be the four major strategic topic. Multilateralism is also important for us. I think that there are some specific areas that we will look into as we move forward. Cooperation on tourism is one. I mean, this is a very important country for Switzerland. There are close to 15,000 tourists per year. We also discussed, but those are first discussion, but we will look into that, about the issue of disaster risk management. It is, of course, an important topic not only for this country, but for the entire region, and is a topic on which Switzerland has expertise. So we will be able to look into that. The issue of the blue economy was also touched upon. And we also discussed briefly about the issue of drugs. Ti osi annan O Komiser Kanada, Emily Burns, ki'n prezant son let akreditasyon bomaten avek Prezidan Larepiblik, avek en bagaz for dan polisi piblik, devlopman enternasyonal e drwa imen. Madanm Burns in okip plizyer pozisyon o dan relasyon enternasyonal Kanada, enkli direkter e sef korporasyon Senegal. E baze Dar es Salaam, Latanzani, Madanm Burns pou siperviz langazman diplomatik Kanada avek Sesel e kontinyen devlopman relasyon dirab ant sa de pei ki ti etabli pour premye fwa an 1976. We look forward to continuing our collaboration in multilateral forum, including Commonwealth, the Francophonie, and the United Nations, working together to strengthen the rules-based international order. There are a great many opportunities for Canada and Seychelles to collaborate, including on clean technology, climate resilience, the energy sector, and of course, the blue economy. Canada contributes significantly to the Green Climate Fund and will be making climate investments this year of 5.3 billion globally. We are heavily invested in environmental stewardship, and we commend the leadership of the government of Seychelles on their initiatives. One of the things that struck me when I was preparing for my visit is the common values that Seychelles and Canada have, in particular, that diversity is our strength. I'll be meeting with eight different ministers throughout the course of this week. We will set out clear plans on how we will collaborate, and I will stay in close touch with them, with my team in Tanzania, as well with our capital in Ottawa, to ensure that we make progress on the priorities that we've set out. Lo kote spor, dan volleyball, lekip volleyball Volley Club de Tsingoni i premye lekip ki pou partisip dan konpetisyon sanpyon klib Losean Endyen ki'n ariv dan pei yer swar. Zisteman, i reste 2 zour avan sa tournwa i demare, e la bann lekip dan larezyon ki pou partisipe pe konmans antre dan pei. E se Chairman Federasyon Volleyball Sesel, Frankie Etinier, e Vice Chairman Elsia Vidot, ansanm avek bann lezot manm komite lorganizasyon tournwa sanpyon klib Losean Endyen ki ti la pour akeyir sa lekip Maore. E i pa fer premye fwa ki sa lekip i partisip dan sa konpetisyon, me zot pa'n zanmen ranport sa tit, e sa i sirman enn zot target ki zot pe esey vin akonpli lo later Sesel, e sa i parol lantrener sa lekip, Youssouf Amine. Nous avons essayé de préparer au mieux. Nous avons quelques objectifs. Et puis nous essayerons de nous frotter aux meilleurs. Donc à Mayotte, ça a été bien, on a été champion. Maintenant, on va essayer de voir si on peut se caler par rapport aux meilleurs des meilleurs de l'océan Indien. Donc voilà notre petite aventure pour cette année. On va essayer d'aller jusqu'au bout. Mais on sait qu'il y a des gros cylindrées. Il faut respecter. Il y a un jeu à respecter. Donc on va essayer de faire le meilleur de nous-mêmes et donner le meilleur de nous-mêmes dans cette épreuve. Se lo sa not ki nou termin nou bilten milieu lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv.